All right. And we are back. I told you kuti nkamabweranso ndikhala ndikubwera ndi Mima Ikhile. Okay. Yeah. Mima Ikhile. And mafuna ikhale. Ngoba kunyula. Asakale Ikhile is Ikhile. Ikhile. Is it like Nigerian thing? Nah, kungoyonesa. When you go to studio kuja. Oh, Ikhile. Ikhile. Oh, like Cooper beat. Yeah, man. So Mima Ikhile. Exactly. Oh, Mima Ikhile. Yeah. It's like agundira na. Good Mima. Taikhile. Yeah. So. Mayo Marama. All right. Ladies and gentlemen, this afternoon we have Mima Ikhile as our guest. Welcome to the show, brother. How are you doing? I'm okay. All right? You fine? How about you? Bro, I'm also fine. You can hear my voice is something a little bit. Yeah. Long weekend? Sarana ndinachezera. Amafuna satitsuse po. Kwamabera bwerabe. Chizika sarana kwa mbodolo cha? Sarana. Sarana yemwe. Wambodolo. Sarana wambodolo. Yemwe kamene mmanziwa. All right. Yeah, man. So, nyimbo mutavinecha? Mumati jani? Ajao. Tatuze nyimbo. Unaza tengati ajao. It's like umuza muntu. Simafuna zitengati ajao. Uzwa wapeza chikondi cha nyowani. Okay, so ajao oimba aja kapena ajao achikonda aja. My ex aja. Oh, my ex, yeah? Okay, osadi oimba omwe anata. Okay, jabu. Yeah, so ajao ni nyimbo omwe amanyoza ex yao. Kaya namba njani? We don't know. Sikunyoza. Sikunyoza. It's like ungomuza sinufuna izatengati ajao. If ajao samazende sabuni. But it also ajao do namba jonjo. Namba jonjo. Namba jonjo. Sindu. All right. So, bro, take us through your music journey. Our number killer do sound. That was 2016. Number in 2016. In the studio, kumabanga recording. Kumano kujambla my videos and then the listen. That was 2023. 23. Yeah, okay. So, all right. Yeah. So you are an upcoming artist. Exactly. All right. Anthu ambiri alangiza. Malangizo wamva. Takamba ko malangizo raro mwe anthu akulangiza. Samakhale ozimva. 1. Asamangobeleza oti anthu ena so akupanga. 2. Asamakwenda akasi. Wamva malangizano achi. Mona ubwina ko khale omacheza omakambirana anthu amaphunzirapo. Panopa amima aphunzirapo kanthu za malangizo ano. Iweso alangiza anzako. Ine ndingoona kuti anthu azikhala unique. Upcoming anzanga amene mundimvera panopa. If muyena mbwelese nyimbo zanu anthu ndikuziwonda should be unique. Osadaka mavela azida uyu ndaveka ngati ujayi bwanji. Uyu aveka ngati ujayi bwanji. Mapeto ake azikavela anu ajao ndikuti siyefe. So let's just try our level best. Mabwera ni mastyle wena aga unique aja. Yeah. Bas, tunaoditirani. In other ways, sitikufuna zimveka ngati ajao. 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 Sizikoma ka. Sizikoma. So bring something new. Osangopanga ride wave for ina kapanga clean na. Exactly. All right. Another question. Panapo ni nyimbo zingati? Let's see my videos. 3 videos. 3 music videos. Ajao? Yeah. Kenago. Ina na jambla 2022. Ndibakantawe. Ndi the recent one. Umazowa kuguluma bwelesa zinthu zabwino. Yes, anyawani. Okay, so mabwela nyimbo ya nyawani. Yeah. Abwesa nyimbo ya nyawani kuti niyo muifire. Nyimbo imene mumati jani. Tete chanchachani koko tete. Mumati jani. Tete ndichichewa. Menyani pang'ono ku nyimbo anthu asanayonere ambe kuti mumati jani. But you good. Chaonse wandinaona po iwe. Chaonse wandinakonda po iwe. Tete. Tete. Whoa. You know you got me sing. Gwedezera moto. Yeah, mese nduva kwa manyimbo. Yeah. All right. So muli nchikondi. Simufuna chizathenga tajao. Panopa ndi sinanga zinthu zindinthawi. Mwito menya kavokodikira kuti uyu munthu ali nchikondi usho. Sindi nchikondi. All right. So tioneka iti
Teteri. Yeah, munumanga mbuya teteri. All right, let's watch Teteri by Mima Ikhile. We'll be back. Love your hustle effectively. Yeah. A mighty beauty lies in the eyes of the beholder. Yeah. To me, you're my number one. Why didn't you remember me? Do what you sang, go changai. Kuchoka mutema mangai. Believe it, I did to my way. There was a massive ticket. But you cool. Chao se wani na ona body way. Chao se wani na konda body way. Tell it. You know you got me singing. Cause you're my muntu ine anzanga kapena bale yanga ndiye sanga vetsese. Boy you big macho. So when naona ine mwaiwe nizamwe sinanikopa bila uzisekela ulini muntu wokufila bachikulu chao sewa ninaona boiwe chao sewa ninakonda boiwe teli you know you got me singing. Cause you're mine. Yes, Chao sewa ninaona boiwe. Chao sewa ninakonda boiwe. You know you got me singing. Cause you're mine. Yeah, ndio imani. Okay, bana. Ndio wasori mawanga vita. Sukaba. Okay. Oimba ndi Mima nisile Mima. All right, boss. Yama. Tinyimbo www. Yeah, kama tisina kambe zambiri. Tulenge kuma utenga enanso malangizo omwe afika papa. Kuti mwamve pachifupi. Yeah. Hello Drew, malangizo anga ndi oti azilimbikira ndipo azipita chinsogolo ndine Trinity ku 36. Ama bwana. Sakuti muzilimbikira masembe. Tipitiriza. Chabwino. Ena akuti chani. Hello boss. Hi. Zina langa ndi Tinax Malawi. Malangizo anga kwa azinzanga. Ariana. Malangizo kwa azizanga oimbawa asazifire. So inuso matawerenga ndirango njanji because nende angozichola komabezi. Anyway, yeah, thank you so much Tinax. Azimvera oka auna kuti apanga motani. Yeah, omaliza panthawi kanoka. Drew. I mean, kapela mwamva kwezi? Nzajilendo mwina so muri bisira. Choose. Akuti Drew, ndamva kuti wawina 5 million ndambugini. Mawana mata. Simugati say. I receive. Yes. Let it come. All right, I say. Mwina ena kana kuti afana yetu nyimbo zikuomba kwambiri. Nimana kuti munamba 2016. 26. Apa kwa videos mwamba last year mwe. Yeah.
basi muzingomenya muzingokhira masingo kokha basi kapena amalawi mwakoza zorani ndi project in fact tete limene amaonera iyi ndiyoti yachokera mu project imene ndikuti new boy in town. Alright, New boy in town. are we The talking about EP. an album kapena EP? Okay, EP. Yeah, serving nyimbo 8. Yeah. So this is the best song mu EP imene. Not the best song, But but then to jumble my videos, so just thought kuti toyamba nditete. alright. Muli uthenga wanje mu EP imene nyimbo zambiri kuti uthenga wako mulimo kuti uwundo wa overall ndi yani wewe. Yachikondi yonse kapena Life in general basi. Mwizachi zo zolangiza ya zolimikisa. Yeah. alright. Chabwino. Ituluka liti ipe. No, it's out. Oh, everywhere. Inatuluka. But then nkona dabula pano. Alright. Yeah, so my people would like to know kuti angepeze bwanji. Awapa toipeza pa ma digital streaming platforms. Pongo panga search Mima Ikhile ga Spotify, Boomplay, muipeza ivi imene iyi. Yaulere. Kulubira zoti musangana. Yaulere. Panopa mukumvesesa anthu nyimbo maulere. Yeah. Ine kuma mwakalipya ku studio. It's digital platforms. So Yeah, nokuti you can stream. Ukapanga stream sutu panga bebo you are streaming because you're using your own pando. Kumano mwina ena afuna kana kuti azisewera mfone mwawo. Ayipeze banja amenewo. yaulere. Atapanga download kuti yeah izindino. Zino kuti mukugulisa kapena yawe. Ata ndi hala so bobo. Oh, mpalibe kuti munapanga upload ujeni sepena pali. Nice. There guy komano planning kuti tipange upload for free. Komano kazi zoti zasangala safuna moyangu changa. Ata ungondeweza. Alright. Akupeze ni banja. I will drop my WhatsApp number. Tiye nazo. So it's 088 14 19 855. Nibwezaso 088 14 19 855. Ngotero ambeza Mima Ikhile. Mima Ikhile. Yeah. Alright. Okay, umo nimene tikupangira turn it up ndi Mima Ikhile. Kumano iwe kanthawi kako nkochepa pano. Show njanga show yako yongo bwera kuzanyisa nawo. Usanapite. Chani chomufuna kuti amalawi wasire kapena alankhule anthu ako. Kwa anthu amene akunipanga support apitilize kutero and asasire pompo. Apite akazipeza nyimbo zanga amene akutifuna mwa urgent andiveza. I'm open for collabs. Maulere. Okay. I'm open for collabs. Aliyense. Ata undiveza tiyankhulana pompo. Chabu. Yeah, so ata undivanga so follow. I have a Facebook page, Mima Ikhile. On Insta, TikTok. Ndi zina lomwelo. Mima Ikhile. Asikusinthaso. Okay. Chabwino. Walankhula anthu ako. Mwana ujisafuna kuziwa, tusafuna kuziwa. Ndipasi your top 3 in Malawi. Top 3. Yeah, oimba mazota awande. Yeah, olatati anakuti ku Malawi ndipasi oimba atatu. Ndipasi akwa atatu. Kuti awande the best musician in Malawi. Onesmus. 1 Namadingo. 2 Dead. 3. Okay. So top 3 ya Mima Ikhile ndi Onesmus. Is it in order? Kapena mwa kuchula. Top 3. Mwana ngati nezo tichule in order ngati. Yeah. Ticho chula so in order. Okay, it actually in order. Onesmus. Namadingo. 2 Dead. 3. Chabu. Iyo ndi top 3 ya Mima Ikhile. Alright, brother, thanks for coming. Thanks for having me. I know right now wapezano mafans anyuani omwe akhale akupempha Teteli. Okay, teteli. Ndizina zote. Yeah, teteli. Kumano iwe wapita ndini nayo kuti teteli. Ndikapita.